reverencia a la escritura. We're going to do reverence to the word of God. Vamos a estar hoy continuando como cada pensamiento que hago los martes, and we're going to continue as I do every Tuesday. Estoy tratando de ir en el libro de los Salmos, and we're going to go through the book of the Psalms. Y hoy vamos a estar en el Salmo 10, and we're going to be on Psalms 10. Nos vamos a enfocar de los versículos 11 al 14, and we're going to be focused today on the verses 11 and 14. Y si usted ha leído el Salmo 10, puedes ver que David está preguntándose dónde está Dios en medio de las tribulaciones. And then if you read the verse, the chapter, Psalms 10, you can notice that David asking, where's God in the midst of the tribulation? Él está buscando preguntas, and he asking questions. Él está viendo lo que la gente hace, and he are looking for what people do. Y él llega a sentir esta presión, and he come to feel this pressure. Y él mira esto de los hombres, and he look of the men about this. Es lo que es este versículo que voy a leer es lo que quiere llevar, and that's what he see on these people in these verses that I'm going to read. Salmos 10 del 11 al 14. He said to himself, voy a leer en inglés primero. God has forgotten, he has hiding his face, he will never see it. Arise, O Lord, O God, lift up your hands. Do not forget the afflicted. Why has this wicked spurned God? He has said to himself, you will not require it. You have seen it, for you have beheld mischief and visitation to take into your hand. The unfortunate commit himself to you. You have been the helper of the orphan. Salmos 10, los versículos 11 al 14. Dicen en su corazón, Dios se ha olvidado, ha escondido su rostro, nunca verá nada. Levántate, oh Señor, alza, oh Dios, tu mano. No te olvides de los pobres. ¿Por qué ha despreciado el impío a Dios? Ha dicho en su corazón, tú no lo requerirás. Tú lo has visto porque has contemplado la malicia y la vejación para hacer justicia con tu mano. A ti se acoge el desvalido, tú has sido amparo del huérfano. Hermanos, pueden sentarse, you can see. Hermanos, vivimos en una generación donde constantemente busca quitar a Dios del centro de todo. And we live in a generation that constantly seeks to remove God from the center of everything. Lo vemos en la cultura, we see it in the culture. Lo vemos en las noticias, and we can see on the news. Lo vemos en las redes sociales, we can see on the social media. Pero si somos honestos, también podemos verlos en nuestros propios corazones. But if we are honest, we can also see it in our own hearts. Porque el problema no es siempre es negar a Dios o que Dios existe. And because the problem is not always denying that God exists. Muchas veces el problema es vivir como si Dios no estuviera mirando. And the problem, and many times the problem is that it's living as a God do not watching nothing. Es como si estuviéramos viviendo nuestra vida cristiana por ahí. It's like we live in the Christian life like nothing happened. Y se nos olvida que Dios está mirando, and we forgot that God is watching us. Hay personas que dicen que Dios no existe porque no quieren rendir cuentas a nadie. And there are people who say that God no exists because they don't want to answer to anyone. Quieren decidir por sí mismos lo que está bien, lo que está mal. They want to decide for themselves what is good or what is right and what is wrong. ¿Tú has visto a esa gente que por más que tú le enseñas las escrituras, ellos están en su propio
deseo, en lo que ellos quieren escuchar. And you hear that people, when you told them about the Bible, they're like, no, this is what I think and this is what I want to listen. Ellos quieren vivir según sus propios deseos. They want to be want to live according to their own desires. Quieren ser sus propios jueces y sus propios señores. They want to be their own judges and their own lords. Y mientras el corazón siga buscando su propia voluntad, la idea de un Dios santo siempre resultará incómoda. And as long as the heart seeks its own will, the idea of a holy God will always be uncomfortable. Porque si Dios es realmente Dios, entonces nosotros no somos Dios. Because if God is truly God, then we are not God. So no tenemos derecho. We don't have any honor. We don't have any right. So ahora no podemos mandar nuestra propia vida. We can decide for our own life. Y esa precisamente es la batalla más antigua del corazón humano. And that is precisely the oldest battle of the human heart. Desde el huerto del Edén, el hombre ha querido vivir independientemente de Dios. Since the Garden of Eden, man has wanted to live independently from God. No necesariamente negándolo con sus labios, pero sí ignorándolo con su vida. Not necessarily denying him with his lips, but ignoring him with his life. Hermanos, podemos estar en la iglesia, we can be in church, podemos cantar, we can sing, podemos recitar la Biblia, we can read the Bible, y aún así ignorar a Dios. And even on that, ignoring God. Y esto es precisamente lo que David está observando en este salmo. And that's precisely what David is observing in this psalm. ¿Qué ve David? What David see? David ve hombres arrogantes. David sees arrogant men. Hombres que oprimen. Men who oppress. Hombres que hacen maldad. Men who do evil. Hombres que viven como si nunca fueran llamados a rendir cuenta. Men who live as though they will never be called to account. Y en medio de esta descripción aparece una frase que revela la raíz del problema. And in the middle of that description, a phrase appeared to reveal the root of the problem. Dice en su corazón, Dios ha olvidado, ha escondido su rostro y nunca verá nada. And he say on his heart, God has forgotten. He has hidden his face. He will never see it. Hermanos, ese es el engaño del pecado. And brothers and sisters, that is the deception of sin. El pecado siempre intenta convencernos de que nadie ve. The sin always tries to convince us that no one sees. Si usted y yo somos sinceros, if you and I are sincere, cuando nosotros pecamos, when we sin, siempre decimos, esto no lo va a saber nadie. We always say, this might never know, nobody know about this. Y ese es el engaño del pecado. And that is the deceit of sins. Porque se nos olvida de que Dios nos observa, because we forgot that God can see us. Nadie ve la mentira, decimos. Nobody can see the lie, that's what we say. Nadie ve el orgullo. No one see the pride. Nadie ve el resentimiento. No one see the resentment. Nadie ve el pensamiento impuro. No one see the impure thought.
Nadie ve la falta de perdón. Nobody can see the unforgiveness. Nadie ve la hipocresía. No one will see hypocrisy. Y poco a poco el corazón comienza a vivir como si Dios tampoco viera. And little by little the heart begins to live as though God does not see either. Ese es el problema, hermanos. And that's the problem. Empezamos con nosotros mismos aquí en normal, and we can start with us here, normal. Y se nos olvida, y nos olvidamos de Dios, and we forget about God. Y esto aquí donde este salmo nos confronta, and then here where this song confronts us. Porque es fácil identificar al impío del que habla David. Because it's easy to identify the wicked man that David described. ¿Tú no has escuchado ese dicho que este es peor que yo? You never hear that, they say, this is worse than me. Especialmente si es un incrédulo, more si es un unbeliever. Se nos hace fácil identificar y señalar. It's easy to us identify them and point to them. Pero es más difícil, hermanos, reconocer las pequeñas áreas de nuestra vida donde nosotros mismos actuamos como si Dios no estuviera viendo. But it's harder to recognize that small areas of our own life where we can act as a thought God we're not watching. ¿Cómo lo hacemos? How we do it. Aquellas conversaciones que nunca tendríamos si recordábamos que Dios escucha. Those conversations that we will never have if we remember that God hears. A veces no se ha dado cuenta que empieza usted a hablar con alguien, and when you start talking to somebody, y el Espíritu Santo and the Holy Spirit, oye chico, pero tú no se supone que estuvieras hablando así. Hey bro, you're not supposed to be talking like that. ¿Qué pasa si nosotros siempre estuviéramos en perspectiva de que Dios nos está viendo? What different will be if we have in the perspective that God always watching us? ¿Qué de aquellas actitudes que nunca mantendríamos si recordáramos que Dios ve? What about those attitudes that we would never keep if we remember that God sees? Cuando nos molestamos por cualquier cosa, when we get mad for anything, ahí estamos mal, when we are bad there. Y esos pensamientos que alimentamos porque creemos que permanecen ocultos, and those talks that we feed because we think that they remain hiding. Pensamos que nadie ve nuestros pensamientos. We think that nobody can see our thought. Mientras Dios está viéndonos constantemente. God is watching us constantly. Pero David responde con una de las declaraciones más consoladoras y más confrontadoras de todo el Salmo. But David responds with one of the most comforting and the most challenging statements of the entire Psalm. Tú lo has visto. You have seen it. Él recuerda que Dios lo ve. He reminds that God can see him. ¿Qué diferencia tan grande, hermanos? What a tremendous difference. El impío dice, Dios no ve. The wicked say, God do not see. David responde, Dios sí ve. And David responds, God does see. Y eso, hermanos, debe de producir dos cosas en nosotros. And that should produce two things on us. Primero, temor santo. First, holy fear. Y segundo, una profunda esperanza. Second, a deep hope. Temor santo porque no existe pecado oculto delante de Dios. Holy fear because there's no hiding sin before God. Mira lo que dice Hebreos 4:13 and let's see Hebrews 4:13.
Mira lo que dice Hebreos. Y no hay cosa creada oculta a su vista, sino que todas las cosas que están al descubierto y desnudas ante los ojos de aquel a quien tenemos que dar cuenta. Mano, eso es serio. Tenemos que dar cuenta ante Dios. Look what Hebrews 4:13 say. And there's no creature hidden from his sight, but all things are open and laid bare to the eyes of him with whom we have to do. That's a serious thing. We're going to be in front of God. Pero hermano, también es esperanza, but this is also hope. Porque el mismo Dios que ve nuestro pecado también ve nuestro sufrimiento. Because the same God who sees our sin also sees our affliction or sufferings. Ve las lágrimas que nadie conoce. He also sees the tears that no one knows about. Ve las luchas que nadie entiende. He sees the struggle that no one understands. Ve las cargas que nunca expresamos en voz alta. He sees the burden that we never express aloud. Ve esas batallas que solo Él conoce. He sees those battles that only He knows. Y cuando todos parecen haber olvidado, Dios sigue viendo. And when everyone else seems to have forgotten, God still sees. Hermanos, eso es una esperanza. That is hope. Porque a veces nos sentimos como que nadie nos escucha, nadie nos ve. Because sometimes we can think that nobody hears us, that nobody sees us. Pero qué bueno que Dios se mantiene cerca de nosotros. But it's good to know that God is close to us. Mira lo que Gálatas 6:7 dice y nos recuerda. Look what Galatians 7 says and remind us. No os dejéis engañar. De Dios nadie se burla, pues todo lo que el hombre siembra, eso también segará. Look, Galatians 6:7 says, do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, this he will also reap. Hermanos, Dios ve más de lo que nosotros vemos. Brothers and sisters, God sees more than we can see. Él conoce más de lo que nosotros vemos. Él conocemos. And He knows more than what we know. Y es aquí donde este salmo nos lleva a Cristo. And this is where the Psalms bring us to Christ. Porque Cristo sabe lo que es ser rechazado. Because Christ knows what is to be rejected. Sabe lo que es sufrir injustamente. He knows what is to suffer unjustly. Sabe lo que es ser malinterpretado. He knows what is to be misunderstood. Y sin embargo, nunca dejó de confiar en su Padre. And yet he never stopped to trust in his Father. Es el mismo Cristo que vio a Pedro, vio a Pedro después de negarlo. It's the same Christ that looked at Peter after he denied him. Es el mismo Cristo que vio a la viuda llorando. It's the same Christ who saw the widow weeping. Es el mismo Cristo que vio a Zaqueo escondido en el árbol. It was the same Christ who saw Zacchaeus hiding in the tree. Y es el mismo Cristo que hoy sigue viendo a su pueblo. It's the same Christ who still sees his people today. Hermanos, Dios no nos ha dejado. Brothers and sisters, God does not leave us alone. Alguien escribió, somebody wrote, los ojos de Dios nunca duermen. Lo que el hombre olvida, Dios recuerda. Lo que el hombre esconde, Dios ve. Y lo que Dios ve, lo juzgará con perfecta justicia. Someone say, God's eyes never sleep. What man forget, God remembers. What man hides, God see. And what God see, He will judge with perfect justice.
Por eso, hermanos, el llamado de este salmo no es solamente dejar de vivir como si Dios no viera. And brothers and sisters, the call of this song is not merely to stop living as a God do not see, sino es a aprender a vivir como a vivir recordando que sí Él ve. It's to learn to live, remember that He does see. ¿Y qué Dios ve? And what God see? Well, hermanos, Él ve nuestros corazones. He see our hearts. Él ve nuestras acciones. He can see our actions. Él ve nuestras luchas. He can see our fights or struggles. Él ve nuestras lágrimas. He can see our tears. Hermanos, y un día toda injusticia será juzgada y toda verdad será manifestada. And that one day every injustice will be judged and every truth will be revealed. Nada se escapa de Dios. Nothing escapes from God. Hermanos, cuando el pecado te diga que nadie ve, debemos recordar este salmo. And brothers and sisters, when sin tells you that no one sees, we need to remember about this psalm. Cuando el sufrimiento te diga que Dios te ha olvidado, recuerda este salmo. When suffering tells you that God has forgiven you, remember this psalm. Cuando tu corazón quiera seguir su propio camino lejos de Dios, recuerda este salmo. When your heart wants to follow his own path away from God, remember this psalm. Y hermano, y cuando te sientas solo en tu lucha, recuerda esta verdad que Dios ve. And when you feel alone in your struggle, remember this truth: God sees. Hermano, para el creyente esto no es una amenaza. Es un consuelo. For the believer, this is not a threat. It is a comfort. Porque el Dios que ve es también el Dios que salva. Because the God who sees is also the God who saves. Y si el Dios que ve tu pecado es el mismo Dios que proveyó una cruz para perdonarlo, and the God who sees you in sin is the same God who provides a cross to forgive it, nosotros no podemos huir de su mirada. We no can run from his gaze. Hermanos, corramos a Cristo. We need to run to Christ. Porque en Él encontramos perdón para el culpable, descanso para el cansado y esperanza para el afligido. Because in Him we find forgiveness for the guilty, rest for the weary, and hope for the afflicted. Y esto es una verdad que es digna, hermanos, de meditar mientras estamos en oración hoy. And this is a true word to meditating as we enter into prayer tonight, hermanos. Dios está viendo. God still see. Vamos a orar. Let's pray. Señor nuestro Dios, Lord our God, venimos delante de ti reconociendo que tú ves todas las cosas. We come before you acknowledging that you see all things. Nada está oculto delante de tus ojos. Nothing is hidden from your eyes. Tú ves nuestro caminar, you see our walk. Tú ves nuestros corazones, you see our heart. Tú ves nuestros pensamientos, you see our thoughts. Tú ves nuestras luchas y nuestras cargas, you see our struggles and our burdens. Padre, perdónanos por las veces que hemos vivido como si tú no estuvieras mirando. And Father, forgive us for the time that we have lived as though you are not watching. Perdónanos por los pecados que hemos intentado justificar, and forgive us for the sin that we have tried to justify. Perdónanos por las actitudes que hemos alimentado en secreto, and forgive us for the attitude we have nourished in secret. Perdónanos por las veces que hemos querido seguir nuestro propio camino en lugar del tuyo, and forgive us for the time that we have wanted to follow our own path instead of yours. Señor, examina nuestros corazones. Lord, examine our heart. Muéstranos aquello que necesita ser rendido a ti, and show us that what we need to be surrendered to you. Muéstranos aquello que necesitamos arrepentimiento. Show us what we need repentance.
Muéstranos aquello que necesita ser transformado por tu gracia, and show us what we need to be transformed by your grace. Pero también damos gracias porque no solamente ves nuestro pecado. We also thank you because you don't only see our sin. Señor, tú ves nuestras lágrimas, you see our tears. Tú ves nuestras heridas, you see our wounds. Tú ves nuestras preocupaciones, you see our worries. Tú ves las oraciones que nadie más escucha. You see the prayer that no one else hears. Tú ves los momentos en que hemos sentido debilidad. You see the moment when we have felt weak. Y tú ves a tu pueblo cuando clama a ti. And you see your people when they cry out to you. Gracias porque nunca has abandonado a los que confías en ti. And thank you because you have never abandoned those who trust in you. Gracias porque cuando nosotros olvidamos, tú permaneces fiel. Thank you because when we forget, you remain faithful. Gracias porque cuando nosotros caemos, tu misericordia sigue siendo mayor. And thank you because when we fall, your mercy remains greater. Señor Jesús, gracias porque tú conoces nuestras luchas. And Lord Jesus, thank you because you know our struggle. Gracias porque fuiste tentado y sufriste, pero permaneciste sin pecados. Thank you because you were tempted and suffered and yet remain without sin. Gracias porque llevaste nuestros pecados en la cruz. Thank you because you carry our sin in the cross. Gracias porque en ti encontramos perdón para el culpable. Thank you because in you we found forgiveness for the guilty. Descanso para el cansado, rest for the weary. Esperanza para el afligido and hope for the afflicted. Señor, ayúdanos a vivir consciente de tu presencia. And God, help us to live conscious of your presence. Ayúdanos a caminar en integridad delante de ti and help us to walk in integrity before you. Ayúdanos a recordar que tú ves, que tú escuchas y que tú sigues obrando. And help us to remember that you see, you hear, and you are still working. Y que esa verdad no produzca temor en nosotros, sino confianza, una reverencia y una adoración. And that may truly not produce a fear in us, but confidence and reverence and worship. Porque el Dios que ve es también el Dios que sabe. Because the God who sees is also the God who saves. Y en tus manos descansamos. And in your hands we rest. En el nombre de Jesús lo pedimos. In the name of Jesus we ask. Amén.